U šumarku skrivenom medvjeda je malih dom, oni čak i lete, pogledajte. Neki ljudi okrutni, opasni ko zmaj, slistili bi taj pravi mali raj, no neće Bog me moć, jer mali medvjedi će doć ko jedan. Borit će se svi i šumu spasiti. Ako voliš planinu, rijeku i svijet, primit ćete odmah u svoj šumski svijet. Ti čudesni maleni leteći medvjedi. Hej, tišina! Hoćeš da nas ljudotinje čuju? Ovaj tjedan ništa novo. Kaj je ovo, smradik? Ha? Što? Ups! Ovo šišti kao ljigac kad je loše volje. O? Ha? Sviđa mi se! Jako mi se sviđa! O? Idemo, smradoljub, nekak sam postal živčan. Dobro, dobro. Ali ponesi tu kutiju. Zakaj ne? Superiška. Hej, smradek, čekaj me. Smrada, daj stani, hej. Smradek, čekaj. Gore, dolje. Idemo! Pa nije baš lako bez krila, jel da, Dado? Malo vježbe i skakaću kao ti, Tina. Hajde, Janko. Slušajte. Zvuči kao Sliniša. Ako je to on, sigurno je grozno raspoložen. Idemo. Vidi tamo dolje. Wow, izgleda kao krv. Ili neki otrov. Zmijski otrov, ali ne od zmija iz naše šume. Može biti. Jo, kako ja mrzim zmije. Jednu me Sliniša ugrizao i cijeli sam dan imao osjet. Wow, zamislite kako je tek užasan ugriz prave zmijurine. Jau! Joj! Zmije, jezive, goleme, ružne, otrovne zmijurine. Otrovne! Tak je, i plus toga kak su ono veli raspikane. Kiraj dok si živ! Joj, zubetine i male lakome očice, jedan dana neću zaspati od straha, u pomoć, joj, u pomoć! Kako bi bilo da odgibamo odavde? Dobra zamisao! Tako je, moramo se vratiti i upozoriti ostale. Misle da šuma vrvi od zmija, kaj ne? A zubetine! Velike crvene zmije, kak smo ih preveslali, kaj ne, šefe? Naravno da jesmo, a sad drugi dio mog veličanstvenog i veleumnog plana. Drugi dio, a ja? Pitaš hoćeš li imati ulogu u drugom dijelu mojeg plana? Tak je. Ne. Donesi kutiju. Želio sam se malo rime. Ime mi je Sliniša, zovu me i ljigac. Sluzav sam i puzav sam kao pravi pizac. Zubi su mi oštri, a trbušić meni.
Zato odbij lape, čuješ li moj zvek? Čak, zap, čak, zap, čak, zap, zap, zap. Ej, ovo mi se sviđa, nije loša. Slinav sam je zmijac koji zna što radi i osjećajan pjesmu koju riječima gradi. Lako klepam stihove, šale, ali čine s ovom gujom i igicom nema čile mine. Čak, zap, čak, zap, čak, zap, zap, zap. Pa dobro, barem je bilo rime. Slinišo, Skliziguziću, što to radiš tamo dolje? Vraćaš da padne kiša? Prestani s tim orgijanjem i burgijanjem i pusti me da spavam! Da vidimo! Sam kap ti to stara pazi na svoj huk, po onome što čujem, opet ćeš na jug! Na jug? O čemu govoriš? Zmije, Grgice, crvene zmije. Kompa moj i ja živimo bez straha, a svi vi drugi čada prije mraka. Hoćeš reći da su te zmije otrovne? Hiperotrovne. Ali ja ih se ne bojim, brzo ću ih zvati kompićima svojim. Ko kaže? A moj kompanjon, sve sredio je on! Da nije taj tvoj kompanjon, naš dragi smradoljub! E pa, škvadro, sad mi treba rima, jer to je prvi put da Grga pravo ima! Pazi, taj podlad znači puzavce šalje na nas! Pametno, već na jug se spremaš, dobar moving, s njima šansi nemaš! Za cijelo, ako su tako gadne! Pa, vratit ću se ja! Kako želiš, ali imaj na pameti da se zmije i na drvo mogu peti! Bah, bezumni izumi! Morat ću pričekati medvjediće. Idiote jedan, rekao si Grgi da sam ti ja kompanjon, on je stara mena, ali nije bez mozga, posumnjaće. Oprosti mi, ali mislim da nije skužio repića mi mog. Nadam se da nije, za tvoje dobro. Da vidimo što se tu da popraviti. A? Kaj treba, šefe, sam reci. Transasporno sredstvo, kuti u kantu, kaj? Tebe. Mene? Sigurno? Imaš zadatak. Ha, razmem, šefe, prijem. Netko mora biti kod kuće. Valjda ih nisu zmije uhvatile na spavanju. Grga! O, Grgure moj, svakda sam te tražil. Da, a zašto? Strašno velike crvene zmijurine navalile su ti na drvo. Što? Jadna gnizava gamad, moram ići. Smucalo, upozori prvog medvjeda koji odavde izađe, razumiješ? U redu, sam ti gibaj. Zmije na mom obiteljskom stablu, naučit ću ja njih poštovanju. Bar mislim. Natrag opake otrovnice ili ćete okusiti gnjev Grge plemenitog Hukovića. Pokažite se, slabići sluzavi! Pustite me! Prepoznajem ovo kokodakanje! Ali te zmije nije nitko uistinu vidio, zar ne? Ne! Ali vidjeli smo tragove i otrov. To nije dovoljno. Ali svejedno vi ostanite ovdje. To je naredba. Ali sad je opasno izlaziti, Platone. Tako je, no radije ću se suočiti sa zbiljskim problemom nego zamišljati neki još veći. Ako se ne vratim, dođite za mnom. Joj, dobro, ali pazi se. O, fuj, ako je to taj otrov, za cijelo je smrtonosan.
Ko ste vi? Izađite da vas vidim! O! Ja, moje oči! Pa nigdje ga nema. Idemo dolje. O, Platon! Platone! O, što vas dvoje ovdje radite? Nismo te mogli pustiti samog. No dobro. Ovaj put vam opraštam vašu neposlušnost. Sad je mnogo bolje. A da mi se nisu prišuljali od ostraga, ja bi... Znam, imali su sreće, to je jasno. Za cijelo nisam više ni mlad kao prije. Hej, ima li koga? Pomozite, izvučite me odavde! O, Grgo! Hvala, narode, bio je krajnji rok. Jesi li vidio te crvene zmije? Nisam, ali sam jednu čuo, zmiju koja uopće nije zmija. Što? Ne želim nikoga optuživati bez dokaza, ali bez brige naći ću ih ja. Mi idemo s tobom. Šuma više nije sigurna. Jest za Slinišu i njegova kompanjona. Slinišu? Kompanjona? Vrijeme je danas sunčano, ali za sutra predviđa se na oblaka. Ove sljedeće plaće jesu. Taj siktavi zvuk i raspršivač proizvodi uvijek me podsjeća na ljutito zmijsko siktanje koje nas upozorava, a ovo jest upozorenje. To je zvuk opasnih kemijskih spojeva fluoroklorougljika poznatih pod imenom freoni, koji odlaze u zrak i stvaraju rupe u našoj atmosferi. Što? Oni uništavaju ozonski sloj koji nas štiti od ultraljubičastih sunčanih zraka. A bez tog zaštitnog sloja sva su bića na zemlji, kao i biljni i životinjski svijet, izložena životnoj opasnosti. Radoljube Smucalo, gdje ste? Stoga smo sretni što su se svjetske vlade nedavno dogovorile da se proizvodnja fluoroklorougljika smanji na polovicu u idućih 10 godina. Hvala profesorice, a sada riječ dvije našeg sponzora. Što? Moje slatke igračkice su opasne? Da, Sliniša, pa ti opet buncaš. Bolmeš ne buncam! Jasno i glasno sam čuo na blablavizoru, u tome ljudotinje drže jako opasne krokofarbone! Isusek, ak sami to kažu, onda su zbiljam gadni smrade. Poslušaj ti samo Smucekov glas, sprejevi ti smrdljivi nisu baš za nas! Pa štedite me stihoklepa i silnih savjeta! Ove su stvarčice u redu i to ću vam i dokazati. Evo, je vam sad lakše? Pa za sad je u redu, u svakom pogledu, ali možete ti šapa otpasti ko šlapa. Pa u tom slučaju, dragi kompas, njom ćeš otpasti ti, jer u trećem dijelu plana moga malo ću te špricnuti. Ne trabunjaj, veliki poglavico, leteći medvjedići neće nikad bez borbe dopustiti da ih tjerate iz njihove šume. Slobodno se sad ju naći, ali kad vas čapnemo vidjet ćemo ko je jači. Ksa. Mislite da vas se bojimo, gospodine? Dok sam se i ja bojao. Ni vas, ni vaših opakih prijatelja. Bolje slušajte glas mudrosti i razuma, nek da vas moj kompa Dobrano... Uzdrma. Hvala, bravo, hvala puno. Ovaj me veliki poglavica jako podsjeća na jednog našeg znanca. I mene. Poznaš ti jedinu zmiju u našoj šumi, gospodina Slinišu Skliziguzića?
Ime mi to Ala i ništa ne govori. Bolje je da gibam u nesvijest. Neki problem, veliki poglavico crvenih zmija, a? Ha, ništa ozbiljno, nadam se. Bez brige, ovaj uljez bezopasan kao mačkica. Jaj! Pa ja mrzim plašljivce. Sliniša! Da, Sliniša. A sad ćeš nam reći što se to uistinu događa. Da, svakako. A bio je to tako divan plan. Plan? Kakav plan? A plan? Čekaj malo. Govori! Rekao sam ja Smradoljubu da su ti flaser-knedolni raspršivačima jako opasni, ali on me nije htio slušati. Kladim se da već napadaju ozon, kao što su već rekli na Blabla viziji. O, olakše. Što je to opasno? Kakav ozon? Ma ozon je u zraku, a kad smradek pritisne sprej, on počne siktati kao zmija i pojede zrak i onda me on pošpricnu. Čiha, to znamo, ali znači li to zapravo da crvenih zmija uopće nema? Ne, samo tih sprejeva punih frizerokretena. Znači, ljudotine misle da su ti kako se zovu, opasni? Pa da! A Blablavizor kaže da uništavaju i biljke i životinje. Moramo pronaći Smradoljuba i Smucala, uzeti im raspršivačem, a što oni bili? Za mnom, imamo posla. Mislio sam bome da postaću kralj, ali sada vidim, stigao me kraj. O, mislim da ti možemo oprostiti trenutak slabosti. Ono što si nam rekao može spasiti šumu od velika zla. Jesam ja sad junačina? Ne junačina, ali ni sprdačina. Tu poglavac se izbrbljao. Kaj bomo sad? Naketajmo! Kaj bomo s kutijom? Zaboravi kutiju! Joj, hvala Bogu. Razbojimo se! Hej! Čekaj! Ne mreš ti naći svoj grb, šefe! Smucalo, ja se ne igram, ja se skrivam! Eno ga! Napadaj! Ništa ti ne pomaže, predaj se! Nikada! Pa dobro, pa što sam to opet tobože skrivio? Između ostalog, doveo si šumu u veliku opasnost tim raspršivačima koji sadrže kokoferone. Ugrozio si zdravlje svake životinje i biljke u šumi, a povrh toga si i mene pošpricao tim smećem. Zbog sitnica tolika uzbuna. Sitnica? Vidjet ćeš kad počneš radit. A? Radit? A? Da, raditi. Popraćeš svaku kapljicu tog otrova s jednog kraja šume na drugi. I to s ovim. Počinji odmah sad. Dobro je, Platone. Bojao sam se da ćeš biti preblag. Grgure, kad netko ugrozi naš dom, za njega nema milosti. Smuce, gdje si?
Wow, smuteka nema, a smradiše jak šljaka. Ja ću pogledat što ovaj blaka. Kostolovac Svinko ide prema pobjedi. Vodi se divovska ogorčena borba. Ima slike. Kostolovac se baca u ljevo, dobro je stisnuo protivnika. Protivnik pada, posuče Kostolovac pritiše. Protivnik je na užadi, tako je. A ljudi, je li to moguće? Prvak je na padu, Kostolovac Svinko, novi svjetski prvak. Ljudi moji! Dobro te je bilo vidjeti, ali nemoj taj program reprizirati. Mogao bi se Smradeku svidjeti. Dobro skradište, a? Priznajem da si me iznenadio. Osušilo se, ne da se. Da se, samo ti nastavi. Kiša! Što se to sada događa? Kiša! Prekrasna kiša! O ne! Sve se izbire! Još malo, ne viri! I... Tadan, tadan! Tvoj omiljeni špageti s umakom od rajčice! Kaj, šefe, kaj nema dost umaka? Joj, previše ga ima! O-o! Joj, niš ne kužim, šefe! Joj! Crven je, crven! Ne želim tu boju vidjeti cijeloga života, kapiraš? Aj, on, dobro, šefe, ne bušu više vidio, dobro! Šefe, nemo me tu nikakvog dobar, šefe, nemo! Čudno! A tako je špricao tim raspršivačima da bi se zakleo da je to Smradoljubova omiljena boja.